amigos, ¿cómo están? Espero que muy bien. El día de hoy, como ya vieron en el título de aquí abajito, les voy a mostrar hacer un mini slime. No les voy a mostrar, vamos a hacer un mini slime. Y miren el slime que ya tengo hecho aquí. Tiene piedritas porque se me acaba de caer al suelo, pero ya miren. Entonces, pues bueno, vamos a comenzar. Bueno, pues vamos a agregar el pegamento. Se manchó, miren. De ahí. Y se está escurriendo. Bueno, pues ya tiene pegamento. Ahora vamos a ir agregando poco a poco el detergente. Vamos a agregar de muy poquito en muy poquito porque me lo pasas por favor. Porque no sabemos cuánto detergente vamos a utilizar y si nos pasamos el slime va a quedar feo. Entonces, miren. Ya se está haciendo el slime. Miren. Creo que nos pasamos detergente porque miren cómo se ve. Con mucha espuma. Entonces vamos a empezar a amasarlo. Sé que no es el slime más chiquito, pero es un intento de un slime chiquito. Bueno, ahorita, en otro video vamos a intentar hacer uno más pequeño a este. Y luego en otro vamos a hacer uno grande. Miren, aquí lo estoy haciendo. Este plato no está tan grande. Miren, ya se está despegando del plato. Creo que lo agarré muy rápido. Pude haber amasado más en el plato. Ya estoy despegando todo el pegamento que estaba quedando en el platito. Y miren el slime. Bueno, de mis amigos, aquí ya está el slime. Les dije que no era tan pequeño. Pero bueno, aquí está. Y lo que me gusta de esos pegamentos es que se hace transparentito el slime. No puedo decir que es un slime muy transparente, pero sí es medio transparente. Miren. Entonces, pues bueno, ahora lo vamos a revolver con el que les había mostrado al inicio, que es el morado. Pues vamos a revolverlo porque de verdad el que acabo de hacer está muy pegajoso. Entonces ya no es tan pequeño, ya es más grande. Y vamos a seguir amasando. Y bueno, de mis amigos, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle like y suscribirse en el botoncito de aquí en mi canal. Bien, amigos, nos vemos en el próximo video. Bye bye.